Osman'a karşı güçlü bir müttefikimiz var Olivia. Göklü Han. Osman'ın pazarı da, devlet düşleri de bitti. Senin canın benim canım olmuş. Kurtarayım derken canımı daha fazla yakmayasın. Siz Prenses Maria'yı istemez misiniz? Ben size onu vereceğim. Benim ahalime, benim tebaama zulmettin. Dayanın bana! Babana rağmen Osman Bey'in kibri yeni şehri yerle bir etti. Bu şehir hesabından kül olacak. Yeni şehir şehir kanlarıyla yurtlandı. Osman Bey! benden babamı aldı. Şimdi Özkem senin üstün olacak. Burada bey de benim, devlet de benim.